Janam Thabam Sujata. Hairo Kogi Kurban. Layam Makai, Punba Salan, Meira paibi. Look. Altabi the Tokiba, Hogdo, Yaning de Havigi, Punjang like Meira paibi, Miam, Jantin Javani, Asuki Mati, a boy, Nahan Tokiba Hogdo, Karamba, Chiriki, Karamba Makanda, I Kogi, Laibak, I Kogi State, Sigi Maming Zibu, Habiaro, Mutalo Haiba, Waya Sibu, Karamba, Laibak, the Sanabagi Masibo, Masi Hangingi, Bas Hagata Hangingi, Adu. Chukya yaroi Manipur haiba khoigi leibak ki maming ase muthapas suya yaroi khoigi India ki lengang na khoi bu sanari ba kari no khoi suya ya janingde aduna athuba matamda khoigi arepa achumba ama puthokpi duna tauriba sida chanchil laiba sidaida khoigi kaino sida khutting jala iba sibo maran gi matungina sairak pibi na ba sarkar da jo haijari aduga makhoi gi thawang suya ya ningde haiba se khoi haijari